Ahora llega César Vázquez, el Pantera. ¿Qué onda, racita? Yo soy el Pantera y como ven, soy pintor de brocha gorda. ¡Préndete la música, valedor! ¿Qué pasó, cabrón? ¡Esa no! Ahora sí. Tengo 9 años viviendo en esta hermosa ciudad de Chicago. Soy originario de la capital mexicana, del mero defectuoso. ¡Cuidado con las carteras! El rock corre por mis venas. Así es de que soy rockero, pintor... Pantera, Pantera, te tomas una soda conmigo. Y guapo. Mi sueño siempre ha sido convertirme en un gran exponente de este género. Y por eso fui a Tengo Talento, mucho talento. Que vale el orgullo si me siento así, si eres gran parte de mí. Pero en cuartos de final fue otra historia. Creo que nunca lo podré saber, solo así. ¡Fuera! Yo seguiré. ¡Fuera! ¿Qué onda? Yo pensé que Pepe era el más rockero y resultó el más fresa de todos. Una chica más. ¡César! La banda rockera de aquí de Chicago se ha unido para apoyarme. Y hasta unos amigos me están ayudando con su banda para ensayar. Y con todo ese apoyo, nos vemos en la final, porque el Pantera tiene talento, mucho talento. ¡Y que viva el rock and roll! Él es el último rockero de Chicago, Illinois, César el Pantera. Despiertas un día y sientas que no puedes más. En el nombre de él y arriba tu vida van a manejar. Si sientes que el miedo se pega tu piel por ser como una injusticia querer. Si te rindes, hermano, por ti nunca pensarás. Si no hay pan para los tuyos, si no es muy gordo al abad. Si su virgen viste de oro, desnúdala. No hay cárcel ni tumba para el canto libertario. Ponte en pie, alza puño y ven a la fiesta pagana en la hoguera y de beber. De la misma condición no es el pueblo ni un señor. Ellos tienen empleo y no somos nuestro sudor. El Pantera llenando de rock. ¡Vientos, vientos! ¡Y arriba el rock and roll! Muy bien. Hasta de la emoción ya se me despelucó. La Chupitos llegó bien rockera aquí. Pero se despelucó. ¿De dónde apago, Don Cheto? Alguien que me ayude. ¿De dónde apago, Don Cheto? Ay, no sé. Del... Perrona, que le salió a mi compa. Está soleando el señor Satriani. Es que le salió bien esa del Mago Dios. Para el estilo que usted canta, canta toda madre. Porque luego a lo mejor van a decir, sí, senta nada. Y una nota no llegó. No, pues sí, yo... Pero para rock está tu amar, ¿eh? Pero yo voy a ser franco, me gusta el rock, en español conozco algo y sobre todo, pues, de más de mi generación, pero desconozco esto. Yo cuando empezó el teclado pensé que eran los ASCIIs. No, ya después teclado, es gaita. Exacto. Es que los de Mago Dios tocan con gaita y es un rock que se llama rock medieval. Pues yo más bien lo oí rock medio mal, porque este compa como que allá las notas de arriba están muy gritadas. Te emocionó, carnal, es la emoción, ¿no? Yo he escuchado un mito, y sobre todo ahora que están legalizando la marihuana, una de las cosas que están argumentando que afecta la voz. Y yo pensé que era un mito, pero me parece que tienen razón. Al menos, él no hace, ¿estás dando a entender que le gusta Martita? No. Kind of, más o menos. Mi cuerpo es templo del Señor. Libre de eso. Eso. Ahora, lo bueno de Pepe Garza, él no te lo va a decir, pero a mí me lo mandó aquí, en mi teléfono. Dice... ¡Qué bien se ve con el pelo planchado! ¡Pepe! ¡No! ¡Pepe! ¿Me da, compadre? No, eso está bien. No está planchado, solo que llegué tarde y no les dio tiempo de hacerme los chinos. Ah, bueno, está bien. Entonces, pero tienes bien cuidado, man. Eso sí, mira, mi respeto. Ay, siempre te lo he chuleado. Mira, nada de caspa ni de orzuela. ¡Bien bonito! Yo reconozco, la verdad, está mejor Chupitos, que Chupitos, ¿me puedes explicar qué es lo que... No, huele a todo. ¿Qué es lo que tienes en la cabeza que es como una cotorra? No, es que pensé, pero es que no me quedó, manito. Para que arriba el rock and roll. Es un papagayo. Ajá. Como dices tú, parece que te despeinaron la cotorra. Como tú dices. Así dices ahora, tú. Ahora sí aplica. Yo, Pepe, no entiendo nada de rock, no entiendo nada de heavy metal, nada. Pero yo me metí en su acto y estaba ahí con Don Checto y estábamos...
Descontrolados los rock dos. ¡Rock and roleando! Yo tenía una bandita aquí en Downey, California, de rock, hace muchos años. Nos llamamos Metallica. Pero ya después yo me... ¿Qué? Tengo fotos. Cuando yo tocaba el acordeón con Metallica. Fotos, fotomontaje. El acordeón. Cuando grabamos la del Sandman, yo soy el acordeonista. Usted tocaba los platillos. Producción, una foto mía con Metallica, por favor, cuando tocaba con ellos, mire. Don Cheto, se ve la cinta, cómo pegó su cara arriba de la cara del guitarrista. Nada, bien viejo, bien viejillo. Bien viejillo. Los cañangas, ñangas del Don Cheto. Sí, exacto, Metallica todo. De cañangas, ñangas.